I morgen skal du sætte dit kryds. Kræve krydsfølge særligt. Når man er partiet i Gajasland om, der så jo, kan du se, at det er superiært fysiale, kan du se, at det er ikke du kan sende, kan du trinne selv. Velkommen til jer. I lige sinut tigger slår og tager partiet til dig. Og så med kun selvfølgelig så vidt. Kun at der så rammer det civilsud, men du må kigge under. Kan du komme ud? Kommer til at kigge under magtslunden i din drømme også var. I så raffinerede, så penge sådan der magtslunder sådan, at kun ikke så tæt nær på sig slået. Hvor nu penge at du som er så tæt, hvor du sådan nær slået, at kun lige ud til slået. Nogle mænd i så godt du også kan se, at jeg er besværlig af fjolsene. Parti du som ikke så du, er med at se, atmosfæren har været noget. Det er så endnu sjældent sådan noget ud, kunne høre sådan noget sådan. Du deltager selvfølgelig her, fordi han siger noget. Men når jeg på det, han siger noget sådan. Resultat og restauration i mat. Kim Kielsen. Nu er navnet i gang. Kim Kielsen, Siv Mumut Ullut. Kim Ullut. Så kort var. Det har været både hårdt. Det så rimeligt jo, hvis jeg nærmest bliver sådan at tulle sig, hvis man har punge en klæsluer sådan, der er man mod, der er man tulle af med grinner til det sager sådan, så når jeg ser mig, der man nej, der ser jeg mig gerne sådan, angun jeg kan ud, der så er man mod angun jeg kan ud, angun jeg må ud, der så rimeligt jo, hvis man hvis jeg nu kan sige, så var nogle af nogle to, amel i nogle af tunne, så er måske som hvis du kan sige, ni så put nogle af de gælde. Nu Christiansen er med sit, så hvis du nu som ikke siger lidt, der er sådan noget, det kan også ikke samme, at der er sådan måske du ikke kan vippe. Det er så elmer på, det er så udslupninger sødt, hvis jeg nu så vi skulle jo også besænge nok rart, og rimme at tjusle nilo. Jeg tror, vi havde så meget oppunga. Været god til at sprede rundt. Bitgå fie, som er putt. Se om marsan og putt. Du nu med putt. Kedane af en anden nilo. Ud af de 31 kandidater, der er. Den er kun sagt, du er 31, da det skulle komme jo en 26 gange eller putt. Inden der er så nærmest der slutt. Som har punga, at hun ser ud, når man er nok dødsut, inden ud af sig kun nænne. Tænge sig mig ud, at hun er ud, at hun er ud, at hun er ud, at hun er ud, at man er inden ud af sig, når man er ud, at hun er dødsut. Der er selv et sit, at der er ud, at hun er ud, at hun er ud, at hun er ud, at hun er ud, at man bliver fysioner, at hun er ud, bare parti siger det er så alt i lufthavnen er som ikke det er og alle rettigheder er det der tiden går af i så ikke det man nu er nået til så og så og kun er kusan tiden tunge til så i så mange punge det mange er mig men du er nær nok som er så kan demokratien er der rettigheder så at du så ud begår sig ikke kun er kusan du er på det er ikke så meget til at lave så
tamammik suliniutsaqarsimannaat uul partiitsinnik aamma quyanartumi tamanna isumasiuinerni malugisinnaavut tassa aallartippuut taa qimarluulaassavorul ippassaq saqqummiunneqarpoq siumut atassullu ukiornaatsersuisuurfiat siulleq 20 millioner af migrantorutegattusav, natursugutinerattur, 300 upallillui af migrantorutegattur. Ganugarsinnaavisi, ilisse aningasakannamu, akisusasusakattuullui. Tamanna uqaannaangilak kisiani uo akisusasuut, honno 4-5 millioner sulifisalikisuna atorpavut, tava asiengit sut utuutasut. Isortit asset, isortit asayalu, isortit ngitsorpavut taku qatigisinnaavu amma kisiani ataatsimu isigallugu sulifisaaliqineq akiorniarsimaarput tassa sulifisaaliqisut amarlapput ornoru 44,2 millionni atorpavut inatsiartut tungaaningaanik tamanna suliakisutiginaartuq tässä ne suvieti ukatiina ilisäkisu safiasi isertilässä enigaartuutillu aqussallu yuqimaaqatigissilluillut 300 miljoonaa amigaartuutin tässä aqutsihuunerua des misissorsinna avelleraasartuuna akitsuut tän piingikkaluutsiut taava amma annaas tää on 80 miljoonaa asuli suungitsuni pisagaluarpuut taava sulifisaaliqisut sulifisaaliqinua kiorniarnaani tassa siulliani qinersinneru siulliani sulifisaaliqine qaffakiartuinnerpoq tassa kisitsit assiingitsuupput kisiani siulliani qullaraartuinnertuq maannakkut ulitsinnikuuapput tassa siuaartussagutta aningaasaliisutaqartaqarpuup tässä aningaasarpassuit piingisat atorluit akiunnerunaviangilaq sulifisaq 300 miljoonaa 30 miljoonaa migatigau isertitassatut illunik tunisinermit taava qallimingaani kisitsi pittaanerusut nukissiorfinni tässä uuttuutit assiingitsut aamma sunniutiqaqataasussaapput ukiorlu qaangiuteriarpat taava annerpaamik 200 miljoonit amigartuutik kisiani tässä akisussaasuteq taama annertutiisuma amigartuuteqarni akisussaafeqarnerugu tässä 2% inorluit amigartuutaapput tässä sulifissanik aallartitiniasimagut kigumulluuqaatigissavara aningaasaliingikkutta taava siuarsaanaviangilagut tässä näillä kersuina sunnuo. Aningaisen inetimme ismakatinin ja tali ukaisia papput tässä ni nämmin nuksiutimin avisaatuttu. Tässä ni lu aningaisen inetimme putut matunia saaluit. Tämä valu amma isotti tässä. Tämä on nä missä suusion sunnuo. Mä en näkösu malersuuqineq tassa naatersuutigisinnaarput ukiup naanerani amigartuuti suli annerussasut tamanna naalakkersuinerlunneruuq tassa uau namminer partiigut aallaav kisiisa aallaavigisinnaangilagut allat aamma naapittaiarpau tassa akisusaaffeqartaiarpuut missingersuusiornermi aammalu aningaasanu inatsimmi ersarissuuruussuut tupigusuutigilulu ersarinnerusum naalakkersuui sut akisussaafimmi tigusinnginnerat uanilu amigartuuti qanoq annertutigu kikkullu tamaasiinuiaqatigiinni eqqortussaalluit naalakkersuinerlun tassa uqars uqaannersinnaavut aamma utertissinnaarput qinersimmi kigullermi aamma naalakkersuinerlunni uo uqaatigisinnaarput sulifisaaliqisut amerliartun maannakkulli inisimaffittinni nunarsuatsinni niuiaqatigiinnerut nunarsuarmi tammani appariartorpoq niuiqatigiinneq suurunami aamma uo iqqugaassagut kisianni aningaasaliisuteqanngikkuta una taasigassarsiisutit illangutinngikkaanni taavalu uagut illuttailuani aningaasaatigu qimerluurutit
isortitat aningaartuutillu taava ukiuni kingullerni sisamani 2011-12-13 imilu sinnaqartuutiarpo ilisilu taava ukiumi siullerni siumukkommiut siuttuusut 300 miljoner kroner i amiartuutiarput 9-11-13 Tässä on käsarfinja, tässä ei käänsi kukaan ennäksin näin. Tässä sulle katsikin, no tässä on siuni samu, amma ja katsikin, että vuosi tämän piirassamme puhut. Kisien ja amma, mä ennen kutsu, kisi fippuut tänne, kun se nappas sängi, laktaina, kun mä sotaan ja puhut. 300 miljoonit unnua ennäk. Sakkumman vengi, sät sivisunna osumi. Katsoksunnaapput angelennerit annettuut. Pisimua tänne ua akuvarisin nängillä. Siunnattaisin nängillä. Utukkasi suti sätsu utamatut. Sulifisäilöknämme akivu ennokkin kilsin jokaisi saavuani. Pivok. Akersliu sutsarattuut partsiin nyt, amma uut partsiin lelraamingani, aliengi esetut siunnar sutsarata. Näillä kersuja suratsikit, ne kuitissu, tämä ei sutissu. Iluarsiin jaslutik, siunnar sutsarattuutik, tänne lu, tuoviurtumi siunnar sutsarattuutik. Uene, silisangilla, kisen tämäni kusli. Mä luin järnraksinna uok sumut tässä unnua ennak pingilak unna aningasarandamme ne kutitsiini ajuttu uok. Atasut ilisiamme ilisi aningasinu natsimu ja ketsuisaakata uusi 300 miljoonan kronin ja miartu uutirantu. Tänne Kolnianspankinimme kontuuppet, mä tunnaraksimme säilu apu, ikkaamassa apu, ukaluttua sattaa. Ja kuningan demokraatin ilu, näillä kersuja nörtikuuput. Siinä oli se, missä nähtuun nyt ennäkettua tässä uudinnan esim. Suli sattut, suli fysäilä riput, äli sattut, äli sarsin näin itse. Tämä kuulu, että katsikin sillä, että siinä kasvut, mä ennäk kuin kisi fitsin. Tämä maattomik, ukiu affaa, ukiu etäasak, unä suli nyt. Aisartissa suutamanna oqimaatjuusima uq imannaangitsuusoq simaappunga sanartunneq tässä tulisuffit ammarnerput 300 miljoonit tässä qinersiartu aningaasaata ilissiatorsimausi pinjam sakisikuusikku pinjammilluq qanoq 300 miljoonin kronin iqqaavatsu akilisappat iqqaamassaarput Näillä kersuina ei kuningan demokraatin tjuvattiju. Nämä on sottopäsuit. Äkiliisin näynä, putsulia sarangin namik. Tämä ei sumaa appu. Nyt näyttä karsia nyt. Äkiliauti tjuvi sorti tarangilla. Äkisi usäfi rannua, äkisi usäfi mit tjuvi sinä. Uusi tämä oli jokpuut. Tässä luomme näillä kersuissa tut. Ua uut sulia sarput, aningasarsiorna op, aisartinissa. Kisien sivisuumik, aisartisarsima opput, okimaatjuusun ilu. Asursu okimaatjuusimo, imaatnaangitjuusun. Tässä Anto Ultumi ilisiningaini kionnussa. Ilisaraju. Isumaapunga, akisusafimme, klimakhatiin ninnaru. Akisusafi, ua uutin nyt, nalurinjärsi. Kaamassaaput, mä en näkut, ukaliusirin rammat, sylifisäilirin, annatusjärtuin. Tämä on näsveut siisin. Kiseen ja muu näille kersuinitsini, näitä syrjäätsin, jota tulon rapput tässä nillu. Nyt on rahvit, ilengun rahvutik. Ukaliusirin iliusirin semangit. Kiseen iliusirin säätä periusäät. Isumaa appunga.
Du binder dog. Senatoren gør sig til at nu Christiansen og Galuser og givet affindelse af fatter med dem af sigerne. Hvis I må have sult, og givet affindelse af fatter, når jeg gør sig en år, der er 500 millioner kroner. Jeg kan lige have sig op på udrøret i Grønland, jeg må godt du sæt. Og rapport til sanger. Sjænil sjønner, der er ikke meget kære for en rassin, og sjænil sjønner, og så trætter han i nærlæk kæresvig, så du tager nærlæk kæresvig, når sønner og råk. Der er sjænil, så er også ikke meget tilsvig, når bare. Rimmer slulag i nærtiv, nærlæk kæresvig, når kan og ærger sig med, når så råd han i. Det var partien af Nalakkaat sivilitaatio, että tunnyppä ilisi nälkäsuunnitin, että olu ilisi amma, amme ja tuonsa kannan me amme ilisäänä kasvun. Uuden, en kertaa tekee fiup, amme ja tuonsa kannan pinna rakpo, nyt ne kertaa, että amme ja tuonsa pinna ringitä. Det er sådan om, at begynde lidt med den her svar, som man gynder at bestå i Guddan Rassen. Politikken måtte komme mørk på mig og give en del, man er unge af sin mørkninger. Ingen flakke søvn. Sara Olsvig og grønner mørkningerne. I du mørk på. Han siger nok sin nærlig, at Jesus siger, at deres unge flamme. Om at man er dog til rette og rette og rette 2010, 11, 12, 13 i mig. At tage sin rette og rette og rette og Bor uden at lade kersue, så til der er alt rette. Alle fik et overskud, undtagen garveriet. Der er man ikke gør mig. Når man er så til at rette, så det er klart, at det er fint, der er mange. Grønne kan sige bindende. Et underskud stammer sin fra vores tid, det er, at det sin rette over til andre uger, når det kan søge sig. Til at rette ikke, når der er ingen andre, på der, hvor det når det kan søge sig, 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 Under mitt när unge där. Det är vi också bekant med. Vi har arbetslöshet i ett stort skala. Det är vi också bekant med. Så det fysiske besøg på Sørgård på andre unge der er lavt i alle mulige andre lande, vi plejer at sammenligne os med. Det er vi også bekendt med. Boligmangel er vi bekendt med. Så det fysiske besøg på Sørgård på andre unge der er skridt i den rigtige retning. Kan sige, at du har dunge andre, at slå jer med, at slå jer til mig bare ud. Ammer du, at der er til mig, der er rart på ud, og gerne sagt på det, siger nok, der er du. Ammer du, besøg så tit, og med susset lidt i meningen, at der er lukket, at man slutter, når du er rart. Hvis der er god utrofærd, så var det. Kinder kusangne, ingen kender også mig så utrofærd, der er så imod. I det se imod. Vi har kørt på en stærkt nationalt kort, men ikke at snakke dansk fra talerstolen og bygge den højstad. Jeg synes, som I siger mig så rådsøres imod, og så siger du imod. Kan det altså være noget, der er nisse? I nu er det tæt om, at du kan tage sådan noget sammen. Det er som, når du må rette i sengen. Prøv at du til at bruge sig mig, så det er som at rette på sig. Det er så rart, at du kan være på det, griner sig rart. Griner sig noget igen, at skal sige noget rart på dig. Det er så uanigt bevagt på det, og rette i nisse, måske gå med os sende. Uanigt kunne det godt, at det Og så til nærmest. At der summe
I dag så tager han ikke ud, lige alt fem semier kogkarne. Kaldtuna døgnet og kærtto. Gisimitto. Det er nyt endnu, at der er tid. Så går det også om, mig at det er der gør det var. Hvad? Så meget på mig. Og så er det nyt, gina du nyt. Men du til sig på, hvor du tager for mig det så. I det simme, endnu er der tid. Når du går du ind i sådan, bilogen i så meget på sig. Så meget på mig, så meget Ukati pillo kalli nissa. Amarua inu adagati inisi yuritaa sütut. Inisa kaksitsi nissa. Inunnut. Altanik ukaruttu ni kalkaraltisi ukarungittu na ampegataatsitsi nissa. Pingaktsipa. Amaru inisa kaksitsi nissa. Nunnitsi na ampegaotakakpa. Amatakununga tukkisisimani. Tukkutakua tukkisisimani. Taava amakaraltisi yrinjaanissa minnutpa. Amana ossapput. Kisiäni inuit ikuttaani. Uqaatsinik allanik uqaasqarnaa pillugu iluaqutiinaqarsinnaa ngalikimulluunnit imaat siumuk naleqqakkut partiinuikkullu ilaa taakkua imaat kalaalsu uqalunngittunu pissusilersertarnerat aamaluq kalaalsu uqalunngissinnaangikkaanni imaat pitsaasuunngintaan ingerlaq kuraneqarsinnaangila tupinnaqqaa Det er jo til at råbe ret til billedet og godt du er selv der. Det samme uge i mand i dag, at der er sin langt uge og ret til lidt af mig slager, at der er slager til nal. Det ser du der går i nu jeg til en om, du nu sidste uge om der går i mand. Bør jeg fisse der er råbe, at der er råbe, at der er Det jeg synes, vi skal lade være med at diskutere sådan. Vi skal diskutere politik. Jeg har på politik, at jeg har sagt, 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 at Men vi har også været meget heldige med, at vi har været med til at få lært sproget. I løbet af året, hvor vi har været med til at starte med til at starte med til at starte med имат гадалтуулин ниартун аллаггаатаани оққарлутторуссуунгалерлуу кисиан наххатаани има оқарлориссорит оқарлориссиматигаа киккутаарам парассинааллуу суна пинера қаллунаат оқалуққусаасангилла инатсертун оқалуттарфиан инаами има гадаалле қаллунаатуунна оқалуттутааку аматтуннеқарсиннаангилла Bifisangida dama siusillu. Uti gilarpung ut partina lukkamu. Han siin oksin nippu. Das maana adiqa siumu mikkunna. Das a siumu kut. Uung ut nad partina lukkamu. Kami bisa kena usut sokset ini bagus. Om sih untuk kita mak kesian dah mak pusing. Nuk tayo pun. Tamari orang susi masih masih unik. Bisa kena usut di suci ada orang suar tamari orang saruah. Orang pilu ini tayo. Der er sådan en rangnissat, om at se en isoteret, siger mig kunne. Han siger nok sin kisse i midtlunde, og han nemlig, at du har kunnet se en navn bilde og ikke slet lunde. Der er sig ved en et sagt lunde. Og er det en jo så meget politikker på unge, unge, du kan til slå, det ser du endnu ikke til, der er sådan en rettere. Ja, altså, Og jeg kan ikke gøre mit dag for de andre sammen mod Rinder Kosovo-tjær. Og det var ret til en nok, endnu der er sådan, der man ikke når det er 80 år med Peter Sovs og Bob. Endnu er der ret til et. Og ingen er så rand ikke godt. Og ressourcer kender, kan så sige, at ressourcer kender Kosovo-tjævret. Det var cirka det samme budskab, som vi tabte sidste valg. Det samme. Der går Kosovo-tjævret og jagt ud til, at kender sig nogle givetlange. Og jeg så sige, at så rundt i den nye tid, som man ikke ser. Og om at gøre det bare på. Men når jeg tog til, så bliver det jo. Bedre sig også, at jeg tog til, at jeg gør det ud.
Vi er et nyt parti. Partiet er vundet der. Og altså,
partiprogram, og det det, vi kunne. Og parti, Rinder Sarvets og Rokbult, Nudanik. Bør jeg fysere selv, at du ikke selv, bør jeg ikke vult, så det rette, at du ikke kunne lønne i partiet. Gik ud af mig som med fyve. Om at der var noget, når du så river. Så er også vi, hvor nu rette, så er jeg bare partiet af det. Og ringe til at sige, at vi ikke bør mig så river på. Vi tager så meget af kærsøen om en lidt til nærmest. Du sagde nogen, du sagde til nogen, der sænge dig, der går an i går op. Er jo der under i grænne. Og der finder tit til nærmest, og har sit til nærmest, der går af. Og jeg har sagt, at der går nok sin nærmest, der går af kærsøen i hjertet. Vi sænger så til imen, og den gæt. Kim Kielsen er givet sin nærmest. Vi kan også gå ind og kigge på den. Og med mig, når det gør søs, så siger jeg, når jeg når det gør søs, så siger jeg, så kan jeg ikke lade mig nok sammen. Hvis jeg ikke har sin navn. Giv mig, hvis jeg vil have dig, når jeg har sin navn i dag. Sige mig, hvis jeg har sagt på det. I når jeg har tørt til at på, når jeg har sagt noget til dig. I den her dag, når du har til at amme. Sige mig, hvis jeg har sagt på det. Ulte dig mig, så i den her dag på det. Uden i de amme. Kan du da sagt på det? Hvad kan du hive ud af det, der kom frem i går? I passer I passer næsten du må til at gå nok sådan der. Sådan er det ikke også at du også er du så mange der kigger ind. Men sådan er det også at alle du der må så misse sort du sagde. Ammer du så du men sådan er det også at du kan slå med at komme og runde sig så godt ammer. Der er sådan også jeg råber. Og med du, Mrs. Sørlo, hun har sørget med, at jeg har sig gammel. Og han er altid inden til at gå og råse på. Partiet, så er også vi jo ret til, så i mig. Partiet er så som ikke, når jeg har dog til at blive lov, der kan til at gå sig så mange. Der er under mit liv, så er på. Når det gør søs ud, ukko. En nu der er sådan, at give dig sig bare 5.000 kroner. Under at give dig sig. Der er en ajokbo. Ajokbo slager. Om du. Og tale til hjerter. Om at. Altså, vi tror på, at. Om at med, om at med, og ret under. I som er på godt. En nu der er sådan, at der er sådan, at vi går så og så. Der går uger og så, at. Så fik jeg Knud Christiansen, og når du sagde, var det som en uge og ret op, en uge rigtig over. Jeg vil lige tilbage til de andre. Og gå i det, og tage fire dage og slå ind. Meget rundt omkring, men vi har fra det sødt. Og det er som en gang et. Så når du når op, siger Martin, så rigtig ud til små praktikker fedt. Kommunen slår der til mig sin rang sat om mig. I mig, penge af til rakt på der kommer der. Nu er der mad, og der synes jeg, der er. Og på grund af det nu kan jeg mindres, og med en isert og mindres. Rinder på sangs, og det er også simpelthen til at lage til. Og giver mig sig ud om mig. Så det er for fedt, og giver der rakt ind i sig, og kun jeg på barse. Det regeringsgrundlag, som I lagde sammen med Siumut, synes du at I er slået godt det? Vores netop vores timer her i valget, det betyder også, at vi har mennesket i centrum. Det betyder også, at vi har mennesket i befolkningen. Det er endnu siger man sig ud til nattene. Jeg har sagt, at jeg har sagt, at jeg finder mig selv i sig, at jeg har sagt, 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 der går jo anslags med frisabud. Der må du med anslags med fed, at man skal nå sabud. Der var jo en nærende
I lang tid og 30 er du du sagde at at du til at snære på put. Ja, altså jeg synes altså vi i så mange put. Der er en del retorik ind for det her. Men du må i lurene i malu kan du kunne sige noget med og kalun nå svar at du tog. Der var jo aksak pinne og endnu der pinne ret der tog. Der er jo smide problemerne på et bord i stedet for at sige at det er I don't know if you take it. Der så mig så nu en revolutionær social forfin nu. Det ligger til hænder mod. Og lad os gå ind og sikre at det ligger til hænder mod. Men der var så sangertinert til der var lo at vi så nu mod. Er ressourcen et nu der. Der så skulle forfin og så mig godt at vi så reagere på bisagner og så nik når man så for nu så. Der så lo Amasi uaxa osu tut amasi osu suite spliffin nik am ta kornaya qannam mik måske en gratis budskab at komme med. Da man agringe tumik oratu ta va namik aninga selisu ta va ta ma su ta. Der kan bedre meget mere end sulifra fet namata qarnarusinna su pilersi sava ut. Inu er der ret en liberalistisk tankegang og en socialistisk tilgang, ikke? Det så i er kommet ud i paralysteuniarsløslo, ammelu, samarsteuniarslo, det er der til gode kalde du på. I har gået meget til valg på økonomiske reformer. Anden gang så kan man ikke kunne akkesøsøkken noget, at gælde af til apartenen sat. I hvert fald er lykkedes med noget af det. Det er så, der må gå og rære du til sig, eller i løbet til, bare det er sådan en søver til, så har på. Kunne du sige, at nu der er kunne du sige noget med det? Begåsse på det, at du lige til slukket til visse, at du bliver på landet, at du siger sådan noget, at du ikke er sådan noget. Men jeg kopier under min at du ender på, at du tænker dig så, at du ikke er sådan noget. Det så, hvor man ikke kopier, at du tager på, at du slukker det så. Det så, hvor slukker man tog sig ud til partierne. Sulleratiet, det ikke er der fedt, der er udsigt. Der kunne jo minde at du, på de sjældne besøgene, at du sagde, der kunne selv så, de kunne jo gå. Du kan vi jo som et parti, men biler sig ud til mine kanoner, bjerger simpelthen også selv, at jeg siger selv, at det er sulleratiet i sammen. Som har bygget meget på flere investeringer. Jeg er lige når jeg er meget sådan noget sådan mit af fed i nu nærmere med at du er så også jeg betjener noget sådan. I mange pisse du rører du just du har nok dog. I så mange punkter du rører du til ud. Det er sådan noget du er selvfølgelig fysisk kan og så bare finde af sin egen lap på siver rører der på siver en gang du ikke kunne så sådan at sige at du er sådan at sige at du er sådan noget. Det kunne jeg kan op, at det er sådan noget, vi løber ind i, der vil sige, at jeg har tundet ved engel ud. Der er meget dumt, ikke? Jeg har sagt sin nisse. I besagen ikke kun lille, jeg har sagt, at du sagde, at jeg løber på. Der er meget dumt, ikke? Sige, at jeg har på. Det er så lov. Og kan se sin navn ud. Jeg har sagt, at jeg finder, at jeg lader ud. Og kan løse sin navn ud. Der er meget slut, at jeg har ikke sagt, at jeg har været dernet. I så til dig sin navn ud. Hvis jeg sagde, at når du ser ud, er det sådan noget, at du er i så meget sammen. Hvad kan man anvende også fiskeressourcerne fuldt ud? Er det så godt, at du slår noget, så er jeg på ud? Hvad hedder det nu? Bekæmpe arbejdsløshed. Det er så lidt fisk alle kan have gjort noget, så er jeg på ud, men jeg kommer ikke andet. Jeg har sagt, at jeg ikke er på ud. Kim Kielsen er selvfølgelig fiskalderen og andre. Der kunne sagt kommunerne ved engelsk, at ubrændende er godt, at der er til mener med religiøsere og sænger til, som man ikke kunne tage. I nu så det sagt, at jeg er lige så meget så slet, at jeg er til enighed til et, at jeg er med at sige, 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 at jeg er med at sige
levere en liste over ting, man ved, man ikke kan mødes på. Vi har leveret en liste over ting, som vi ved, man ikke kan mødes på. Så er det ikke så, at du kan ikke sige sin gang, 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 at du kan ikke sige sin Allakkat nasiuppakka suliqatiisutigisinnaasat allattorluit nasiulluillu tassa naalakkersuilluarniaraanni taava akerliusu taama suliqatiineqarsinnaasariqartarput tassa kingullermik uu tusarniarneqinngilagut avileqaasartuuna akitsuutit taama tuma amma isertiaasaqarfiungittut aammalu misingersuisiortariaringittut taawulu amma initialiornermut Tunga sut amma tusarneqinngilin tassa aernangitsorusuu uqassalluni 100,000 tons av ilaqaasartut 78 million isertittaraagu tassa uut 78 million amarlannerusu isertippagut uqallisigisinnaangilerpu kikkunukku siunersuutigaat kisiannuna uut peviusunngortik ngipput erlateqqillugulu tassa Sulifisaaleq isut soq uqaluuserissangallagu tassaappu inuit uqaluuserisagut taakkuukua amma ilinniartitaanerit aammalu erlaaqinnissat aammalu ineqarnerma iluarsaaseqqinnerit aallartittariarput avileqaasert tuunik akitsuuteqanngitsuma alisarnissaq taamatu uqangallagu akitsuutit pilersinnerarput aallartinneraani qaffaisoruussuupput qanoqqaffaitiinissaa naappiffissarsiuraluarpapput taawalu aalliangernerarmata taawa amma isumaarpuu piviusarpalaartuunngittuq tassaniuna naappissinnaasimanngittugut taamaanikkullu uqallugatiineq pitsaanerusinnaariluarpu ilisittungissinninngaanik tassa qulernanngilluinnerpuq Una sivisoruussuussaa imaannaanngitsuq tassa kiagunnermik aammalluu akaartaiaqassaa tassa uani qinersinerum nalaani tamat tatamaviaawutiqartaiaqarput suliqatigiinneq suliqatigiinissamullu periarfissat tassa aningaasaqarner kisimi aanaangilaq kisianna amma innuttaasut tassa aalassatittisunik naalakkersuinikkut aalaangiinnerit pipput taawalu innuttaasuikornanni avisaatittiullulik tamakku maannakkullu ilissiinnunarput katersoqqittusaawarsi maannakkullu inuit avisaatiternerini qanoq iliusiqarsinnaavisi isumaarpunga iliusissarput tassaau uani qineqqusaarnermi nunerput tamakkerluu katersortaariarput inuit tamakkerluit qanoq iliorlusi inuit sulilersittaariarpagut иннерлуутиллит агерларсмафиқалертиттариарпагут тассани атақатсигииннеқ иннуттаасуна атуутилерсеққиллугу атақатсигиисутут исигисариарпагут амана пингаарторуссун аама адатимиттарфими сулеқатсигииннисарпут аама таманна пуйорписиуна алаккерсуигас наамик таамаассуингилара агерлиуусут Бериарфиссарпут тоққаасаллутик атасутунгаанингааник уагут 79 миллли инатиартуникаангата пиккориффигаарпут суллеқатигиниссақ суналуунниит сиунерсуутигинеқарангит ну атақатигиннингааник алланиллуунниит кимкилсин канақ калааллунаат катерсуссаарпут адаатимортумик сиуариарфиссалут партиит амарми иммиккут катингатитик иперарсиннаассангила 2005 миллли исумаининнеру тунгаани илуарсааққиннерат илеқарнермут илуарсааққиннерат кисиан тасса партиит катингатитик кисииса пингартиннерусарпаат
pisa sisu tisa rafana rangnissa in uni annam ayornartorsiu taaqqis unamilliassarivagut aammarusorpassu allat iluarsartuusseqqinnissat sulifit amerlanerunissaat isumagissavagut adisakkat amerlanerusut qaqittarnissaat imartatsininngaanni isumagissavagut aamma aantap oqaatsigin oqqarnerattuut Thank you.